シンポジウムシルクロードにおける中国の核実験災害と日本の役割と題しまして、行いたいと思います。私たちはこの日本、世界で初めて核の被害があった国である日本から出発して、私たちは中国の核実験の現状を世界にアピールしたい。そういうつもりで私たちは今日ここで集まってこのシンポジウムをやることにしました。このことは今日ここでシンポジウムをやるだけで終わるじゃなくて、私たちはまずは日本の方々にこの現実を知ってもらいたい。それから世界に発信したい。中国の核実験の現実、現状、世界に知らせたい。そういうつもりで今日ここで皆さんと集まりました。今日のシンポジウム、2つの歴史的な意義があるかと思います。まず、第1点ですが、これは日本の役割ということですが、日本は唯一の被爆国ではありません。最初の核被災を受けたわけですけれども、あまりにも唯一の被爆国と言い続ける人たちが多いわけですが、世界を見ますと、このシルクロードの核災害、これは未曾有の核災害ですが、これに対する日本のやはり人道的、科学的な支援ですね。こういったことがこの、今日が最初のですね、情報を発信する大きなシンポジウムです。世界、この中国の引き起こしたこの、大規模核災害ですね。これを日本から世界に向けて情報発信するという歴史的な日です。これが第1点です。第2点。第2点はですね、この問題はですね、対岸の火事ではありません。日本の問題です。これまでの反核平和団体は中国のやってはいけない核の蛮行を黙認して、時にはこれを擁護してきたわけですが、この最も中国の核武装で最も脅威を感じるのは実は日本です。はい。4月の初めに北朝鮮がまた日本に向けて弾道ミサイルの発射実験を行います。これは日本が報道でも揺れているわけですけれども、北朝鮮の核武装を阻止しようということで6者協議、もうほぼ破綻しているわけですけれども、この6者協議のなぜか議長国が中国です。中国共産党。議長国になる資格は私はないと思っています。はい。この日本が今までタブー視していたのか語らなかった中国の核問題、核兵器問題をですね、初めて、今日は実験という形で取り上げますけれども、日本が初めてですね、この中国の核兵器問題を初めて取り上げる大事なシンポジウムです。そういうことで、この2つの意義がですね、今日のシンポジウム、歴史的な意義があるということを皆さんと一緒に理解していきたいと思います。私のこの調査研究はですね、2000年8月、カザフ中国国境調査に始まっています。はい。それ以降ですね、この調査はカザフスタンの保健省の要請で、調査をしてきたわけですけれども、中国の核実験がカザフに与えた影響、健康影響を調べるというテーマです。で、その時に思ったのはですね、カザフスタンというのはソ連の実験が、1949年から行われていたわけです。ですからカザフスタンの健康被害の、大きな原因はソ連、ロシアの核実験だったわけです。で、ちょうど国境の町はですね、中国の核実験の影響も受けていると、こういうふうにカザフスタンの保健省の科学者が我々広島から行った科学者に説明してきた。ぜひ調査をしてほしいということだったわけですが、
私はその時何を感じたかというと、カザフの報告書、科学報告書を見ながらですね、この被害の最大の被害はウイグルにあるんだと。で、その時からですね、これは公にしにくいところがあって、秘密裏に単独でこの調査をしていたわけです。その結果がですね、昨年7月、ちょうど北京オリンピックが始まる直前に、どうにか、日本から情報発信ということで、最初日本語の本が、今、皆さん多分ご覧になっていただいたんではないかと思いますが、出版できました。これが世界で最初に科学報告書と中国の核実験災害に対する科学報告書になったわけです。ありがとうございます。実はその年10月にですね、4年に1回、オリンピックだけじゃなくてですね、4年に1回大事な国際会議があります。これは放射線防護学と私のテーマなんですが、4年に一度、放射線防護学会が行われ、去年の10月に南半球のブエノスアイレス、アルゼンチンのブエノスアイレスで国際会議がありました。はい。10月18日に私、ブエノスアイレス行くんですが、その前日ですね、17日にワシントン DC に寄りました。寄った目的は、この、最大の被害を受けたウイグルの、団体、世界ウイグル会議の総裁がワシントン DC に、在米ウイグル協会を開いてですね、取り組まれている。その総裁であるラビア・カーデル女史にこの問題で会談するということを考えまして、国際会議に先立って、この中国の核実験災害の説明をしてまいりました。で、非常にはっきりした彼女の見解もありまして、私の調査研究を喜んでいただきました。で、その時に約束したのが、最初に日本語で出しましたけども、これは日本の、ウイグルへの人たち、そして世界の人に知ってもらうということで、この日本語の原調をですね、英語と、ウイグル語に翻訳するということを彼女に約束して帰ってきてですね、今週月曜日、日本人、アメリカ人、ウイグル人の共同のチームで、翻訳チームが、立ち上げまして、この、翻訳版の出版になったわけです。で、この、翻訳版にですね、ラビア・カーデル女史から、序文が送られました。で、その中にはですね、これは私が知るところではないところ、想像だったわけですけれども、このラビア・カーデル女史からですね、この中国政府による、まず、長年の実験災害の隠蔽ですね。この隠蔽の事実とですね、この核被災と核汚染した環境を放置しているということを強く序文の中で非難しております。さて、中国の核実験災害の調査の背景ですが、私は広島大学の原爆放射線医科学研究所に博士課程の時にいまして、それがですね、広島の調査が私の原点になっております。ソ連が崩壊してからですね、ソ連の実験場であったカザフスタンのセミパラチンスクの、実験影響、健康影響ですね、この調査を、1995年から行っています。あと、チベットにも関係するんですが、核兵器に必要なプルトニウムの製造工場の公害ですね、核廃棄物を川に投げ捨てるという非常なひどいことがあったわけですが、その川沿いに暮らしている人の調査を行っているわけです。核爆発の産業利用なんかも考えられないことがあるわけですが、ウイグルでも行われていると、想像するわけです。こういった中でですね、最後にカザフスタン中国の実験災害の調査になった。こういった世界の調査をしてはっきり分かる、すぐ分かったことは、日本は唯一の被爆国ではないということです。ぜひ今日参加の皆さん、この唯一の被爆国ではないという
この言葉をよく覚えてそういう認識を持って今日ぜひお帰りいただきたいと思います。さて地図をこう示していますが、この中心部分が東トルキスタンウイグルの人たちの国ですね。地図の左上の方がカザフスタン国境を経ています。2000年にこの先ほど言った国境の町を調査しました。いろいろソ連と中国の比較をして明確に分かることは、どちらも居住区での実験だったんですが、ソ連は爆発威力を抑えた実験をしておいたということとですね、実験場の管理をきっちりしてたと。私当初ソ連って危ないことやってるなと思ったんですが、中国の実験と比較することで明確に分かったんですが、ソ連は四国ぐらいの面積のところに鉄線を張ってですね、人が入れないようにしています。四国ぐらいのところに鉄線の境界を作るっていうのは大変な工事だったと思うんですけども、そういう中で住民が入り込まないような形で実験をしていた。でそれでも危険なので最大で 0.4 メガトンという形です。一方中国はどうだったかというと、最大で4メガトン、すなわちソ連の10倍の威力、長崎の核の200倍の威力で、ウイグルの人たちの証言を聞きますと、実験場の管理もなく、そういう策もなく、人が出入りをする中で爆発をさせていたと。日本人の私の日本の普通の研究者というか科学者技術者、安全なくして実験なしとよく言うわけですが、とても実験とは言えないものだったと言えるのではないでしょうか。地表で核爆発するとどういうことになるか、この絵を見ながらいきます。広島長崎は空中だったんですが、地表で爆発すると、砂が舞い上がっていくと、砂と核物質が混合していきます。これが核の砂を形成してですね、風に吹き飛ばされて風下に流れて風下に降ってくる、核の砂が降ってくる。それによって遠方で核放射線影響、健康被害を受けるわけですが、これはすでに科学的にその影響の度合いを計算可能になっています。2000年にこの計算手法を私開発しています。これまでのカザフスタンの調査等の経験と、計算の根本理論は米国の理論を用いています。これによってこれまでセンパラチンスクの実験のこと、北朝鮮の核実験などの日本への影響ですね、これを計算しています。で今回この同じ手法で中国の核実験災害を計算したわけです。実験が行われた、一番危険な実験が行われたシルクロードのローラン遺跡というのを皆さんご存知だと思うんですが、ローラン遺跡の近くであるということです。こういうことでですね、シルクロードに大量の核の砂が降ったと。で全46回20メガトンの核爆発をしているんですが、私の計算ではその中で3つの主なメガトン級の危険な核爆発にて計算しました。その結果19万人以上が急性死亡、ということは消滅した村がいっぱいあったということです。はい、あと死ななかったものの甚大な健康被害を受けた、急性症を起こした人たち129万人という数字が出てくるわけです。これは私の科学推定ですが、ラビア・カーデルさんから伺った中国共産党の機密情報として75万人死亡説というのがあるというわけです。この75万人という数字から私の推定と大体一致するわけです。全然医療的なケアを受けない、病院に担ぎ込まれなかったら129万人の中でもかなりの人が死んだかもしれないわけです。あと今回この計算では 3発の計算しかしていませんが、その他も含めると相当な数になるだろうというのは皆さんも想像するんではないでしょうか。ということでこの75万人死亡説というのはかなりの信憑性もあるのかなと今思っています。
あと危険な核放射線影響を受けた面積ですが、東京都の136倍以上であるという、とてつもない広い広域な場所がですね、核の被害を受けているということです。これはその時に何かがあったということと、核ハザードがですね、現在も継続して続いているという問題もあるわけです。地下実験も行われて、ただし地下といっても本当に地下かっていう証明はなくですね、ウイグルの人たちの証言を聞きますと、90年代でもですね、火球が地表に飛び出すような危険な爆発をしていると。96年までそういうことをやっているわけですが、あの時に日本の反核団体はですね、フランスの実験を非難したり、大江健三郎氏もですね、ノーベル賞文学者もですね、フランスの実験を非難しましたが、中国のこの蛮行に関しては黙っていたと。そういうことは許されるのかと思うわけです。地下といっても最大で1メガトンの核爆発をしているということで、現在も地下は汚染しているということで、地下が汚染すると何が起こるかというと、地下水汚染になっていてですね、川に染み出してきてですね、周辺の人たちの健康に影響を与えると。これはだから現在21世紀も続いているということなんです。現在も放置されている健康被害、これはラビア・カーデルさんのメッセージにもあったわけですが、私の推定ですが、この3発のメガトン級の爆発で、死産奇形胎児影響ですね、これが3万5000件以上と、基本となった人口データベース WHO の値を使っています。あと白血病推定3700人以上、甲状腺がんが1万3000人以上ということになる。でこの計算はですね、かなりの角度を確からしさを持っています。放射線防護学の理論というのはかなりの精度を持っています。基本の一つは広島長崎の長年の研究、あとその他、私が使っている基本データはビキニ水爆実験のことあります。そういった実際の長年の調査の、そういったデータを使ってこういったものを推定しています。今日ロンドンから来ていただいたアニワル医師らイギリスの医師のグループが、ウイグルで調査した発がん率ですね、この下の絵は10万人あたりの発がん率、実験直後から発がん率が増加していくという結果です。これはウイグル実験場に近いウイグル地区とその他の中国という見てる、どちらも増加していく。これはすなわち核の砂が広範囲に降ってウイグルの外にも核の砂が飛んでいる、すなわちチベットにも飛んでいるということです。それを証明したデータだと思います。あと、地下実験と言いながらも地表に飛び出している、80年代から90年代ですね、最近でも白血病が発生しているという話を聞きますので、地下というんじゃなくて本当は地下ではないと、非常にとんでもない核爆発を指した国だということを物語っているのではないでしょうか。中国の核実験災害の人道上の問題、最後にまとめていきたいと思うんですが、まずこれは実験ではないと、犯罪行為であるということです。人命を軽視じゃなくて人命を無視した核の蛮行と言えるのではないでしょうか。ウイグル民族が暮らす居住区でメガトン級の地表核爆発を強行したということです。で、ウイグルの人たちの証言から、この核実験災害の事実を中国政府は現地の人たちのみならずずっと事実を隠している、隠蔽してきているということです。その結果ですね、死亡者および健康被害者への補償を一切していない、これが人道上の問題となるわけです。米ソではある程度一定度こういったことについては配慮をして被害者に対して補償とか治療とかこうしているわけです。アメリカは相当マーシャルでも行っていると。一方中国は一切してないというふうに聞きますと、やはり中国共産党政府の責任だと言えると思います。まず核実験災害の科学情報を中国政府は開示すべきである。
被害者への補償、環境対策、これは現中国政府に全責任があると言えると思います。この問題はですね、被災者としてはまずシルクロードの民族、すなわちウイグル、チベット、モンゴル、カザフスタンなどですね、そういった民族への責任が現中国政府にあると言えます。もう一つ、中国政府はここを観光地化しているという、とんでもないわけですが、すなわちその観光地を訪れる日本人も含めてですね、日本人相当行っていると聞いております。この現地を訪れる外国人に対する問題があるわけです。70年代から日本人はこのシルクロードの土地を観光しているわけですが、96年まで核実験を しながらですね、日本人含めて外国人がこの地を観光しているというのは理解できないわけですね。これが国際問題でなくて何であろうかということです。現在の、96年に止まったといえ、現在もですね、この核実験場には高レベルに放射性物質が残留しているということで、放射線衛生上の問題が現在21世紀の今もあるということです。でその地域及び周辺の地下水による汚染拡大が危惧されると言えます。さて、こんなことがあっていいのかと。中国政府はどうもウイグル地区の遺跡ですね、シルクロードの遺跡を世界遺産に申請しているんだと聞くわけですが、この辺は現地の人の声も聞きたいところですが、私はもし、こういった核ハザードの問題を放置した形で世界遺産に登録されてはならないと思っています。すなわちシルクロードのこの地のですね、シルクロードの世界遺産申請に問題ありと私は思いますが、会場の皆さんはどう思われるでしょうか。ありがとうございます。そこでですね、日本の役割、やはり日本はこの問題について人道的に科学的に取り組むということが望まれるだろうと。唯一の被爆国ではありませんが、最初に核被災を受けてこの問題にやはり心を痛めた国民としてですね、やはり中央アジアの日本にもゆかりのあるこの地域を支援していく、科学的に支援していくということが大事ではないでしょう。ということで、これはウイグルだけではないです。チベットの問題もあるわけですが、地域一帯についてですね、この科学的な支援を展開していこうということで、こういったクラブを立ち上げていきます。日本シルクロード科学クラブ。日本からシルクロードを支援していくという意味を込めてですね、最初シルクロード科学クラブとしようと思ったんですが、やはり日本人の役割と、今日のシンポジウムなんですが、日本の役割を考えると、やはり日本から支援していこうということで、日本という名前を最初に付けさせていただきました。皆さんこのクラブの発足ご賛同いただけるでしょうか。ありがとうございます。ウイグル人医師のアニワル・トフティさんからご挨拶をいただきます。Hammangizlarga rahmat. Bizni taklif qilganingiz uchun. 皆さんこんばんは。 Endi bu nimamizga keldi. Meni ismim Anvar To'xti. Men Sharq Turkistondagi Qumul degan shaharda tug'ilgan, Urumchi degan shaharda cho'ng'igan. 1973-yili men 4-sinf vaqtimda bir chog'da Urumchida 3 kun, Oqqoqida 3 kun to'pi yoqqandi osmondan. Maktabdagi muallim bizga dediki, bu to'pi nimadan kelgan deydi. Tushing borku. Shu yerda bo'ron chiqibdi ekan, shu bo'ron shu tushindagi to'pini meyaga akabdi deb bizga ashna tushuntirgandi. Endi o'ylasam shu chog'dagi shu atom bomba bu portlagandan keyingi ta'sirini ekanligini endi tushundim. 1993-yili men inimlikning to'yiga qatnashish maqsadi bilan Qumulga borgan chog'da bir odam bilan uchrashib qolgandim. Bu odam Qumul atrofidagi tog'da qo'y boqadi ekan, 400 dek, 500 dek. Bu adam shu chog'da menga mushuna degan. Men Allohni ko'rdim, men Xudoyimni ko'rdim, necha yil burun deb. Bu qandaqsiga sen Xudoni ko'rding deb buni inchikka so'rasa, bu o'zining hikoyasini deb berdi. Bu deydi, ashunda necha yil burun bu qo'y boqayotgan chog'da bir necha askar yana kelgandi.
va buningga mashhada sendan boshqadan qo'y boqishga ruxsat qilmaymiz. Sen mashhada amdan qo'y boq, senga pul beramiz va butun qo'yning go'shtini biz yetamiz. Shu deydi bir kunda tuyuqsiz bu yer tavridi deydi va osmonda bak yo'g'on ovozdan birsi chiqib yomon kuchli bir xil nur paydo bo'ladi. Bu nur kunning nurdimi kuchli. Bu shu chog'da ha meni Xudoyim kelibdi deb ashada yerda yetib namoz o'qibdi. Bu adam shu hikoyasini tugatib bo'lib chiqqan chog'da men bu odamniki 10 tarafini ko'rdim, 10 tarafini. Buniki 10 tarafi butunlay kuyib ketgan, kuyib saqib qolgan. Hamda hozir o'ylasak bu cho'qim shu atomniki portlashini ko'rib qolgan o'xshaydi. Bu odam 2 yildan keyin tugab ketdi. Bu odamniki qo'ylarini hammasini askarlar sitilib va buni askar doktorxonasiga olib amdan davolab qo'yibdi ekan. Hamda nimaga keldi? 1994-yili bizning doktorxonaniki bizning bo'limning boshlig'i mendan bir gap qilgandi. Hey Anvar, sen deysan sizlarni Uyg'urlarniki tinchlantirdi, yaxshi deysan. Ammo lekin hozir qarab baq, bizning 40 karatning ichida 10 karat Uyg'ur yotadi, 30 karatda Xitoy yotadi. Men shuni anglab, men o'zimni hayron qolgandim. Chunki men ishlagan doktorxona bu Temir yo'lning markaz doktorxonasi. Bu Temir yo'lda 160 ming ishchi xizmatchi bor. Uning ichida 5 ming Uyg'ur bor. Buniki soni naytda yuqori bo'lg'achqa men buni nima uchun mushuna bo'lganligini bir maxfiy tekshirib yapmadım. Buningda 2 yil tekshirib chiqdim va bizning kendi ashu rayonda shu rak kasal bo'layotganning ichida birinchi o'rinda turdig'ini qandiroq, ikkinchisi limbarak, uchinchisi o'pkaroq. Chunki o tekshirishning nurg'un sonlar bo'ldi. Bu yerda uni tugatib bo'lmaymiz. Men natijasini deb beray. Bizning vatanda Uyg'urlar faqat Uyg'urlar emas, yerlik millatlar. Uzun yil turgan Xitoylar shuning ichida bularniki rak bo'lishniki nisbati ishkirsidagi Xitoylarda %35% yuqori. Xitoylarning ichida bizning vatanda 30 yildan jiq turgan Xitoylarning ichida bularniki soni %35% bo'ladi, biznikiga o'xshash. 30 yildan tuan 20 yildan yuqori turgan Xitoylarning ichida bularniki soni 25% ga chiqib qoldi. 10 yildan jiq turganlarniki soni 15% ga chiqib qoldi. 10 yildan tuan turganlarning soni ishkirsidagi Xitoylarniki bilan o'xshash. Xitoyda har bir o'lkada birdan o'sma kasallar doktorxonasi bo'ladi. Xinjiangdagi bu rak kasallar doktorxonasi 1994-yili 400 da karot batdi. 2008-yili bu doktorxonaning ichidagi karotning soni 2000 dan oshdi. Ammo ayni zamanda 1994-yili Xinandagi bu rak kasallar doktorxonasida 500 da karot bo'lib, 2008-yili 800 da karot bo'ldi. Bu sonda bir chatoq bor. Bu nima uchun bu Xinjiangdagi bu doktorxonaning ichidagi son 2000 dan oshib ketib, bu Xitoyda nüfus eng jiq bo'lgan o'lkadagi son ashunchalik tuvan. Buning ichida cho'qim bir masala bor deb qaradim. Bu Xinjiangdagi bu raksal doktorxona hozir butun Xitoy bo'yicha eng cho'ng raksal doktorxonasiga aylanib qoldi. Bu eng cho'ng raksal doktorxona qandaqsiga nüfus eng az yerda bo'lib qoldi. Buning aqida demak demsam bu filmni ko'rib anglab tushundinglar, raksalning qanchalik jiq ko'p ketganini. Ben bu apağın tekshirishda bu faqat bu doktorxonaga kelgan pulva odamlar, bu doktorxonaga kelganlarniki nisani. Bizning vatanda nurg'un dehqonlar bor. Ularning puli doktorxonaga kelolmaydi. Ularga qanchalik jiq unda Xudoyim bildi. 1996-yili Korldagi Temir yo'l doktorxonasi meni taklif qilib, shular bir oz uchraydigan bir xil kasalni operatsiya qilish bordanga chaqirgandi. Şu operatsiyadan keyin bu operatsiya bağlı bu kasalning tuqqani meni bir o'ynatqilib taqqa chiqdi. O'g'il chiqimiz deb taqqa chiqdik. Bu taqqa chiqqandan keyin mening hayron qolganim bu atmoqchi bo'lgan hayvon, biz Uyg'urcha deymizki uni o'qimayman. Ash mushtak va chashqan u. Bular hamda masalan shu muhitdagi odam tushunolmaydigan bir xil o'zgarishlar. Hamda buni
Xudoyim bo'lsa, bir kuni cho'qim buni hamsini aniqlab chiqamiz. 1980-yili shu bizning vatandagi janob tarafida tuyuqsiz kasal taqilib ketdi. Bu kasal taqilib bu janob tarafini bir yillik adam kirgizmaydigan qilib qo'ygandi. Mushu vaqaning nim bo'lgan ekanligini shu chog'da o'qimaydim. Keyin Angliyaga kelgandan keyin men bir material izlab turib bir kitob deb qo'ygandim. Qozog'istonda cho'ng'an bir doktor Ken Alibek. Bu burunqi Ruslarniki, Armiyaniki bioweapon shunga uchindiki janjasi ekanda bu. Shu 1996-yili Amerikaga borgan chog'da shu yerda Amerikada qilib qilib bir kitob yozibdi. Bu kitobning ismi Biohazard. Shu kitobda shu doktor apandi aniq yozilgan. 80-yili Sovetning yordamligida bu Xitoylar bizning vatanda virusni shu sinaq qilganda shu bombani ichiga solib kommunist Xitoylar bizning Uyg'urlarniki badanini akilib o'ziniki shu shunga uchun sinaq qiladi. Bu bir vaqalik, hamda buni o'tib ketib turlar. Shu yaqinda meniki bir Amerikadagi bir ag'ina menga bir email soldi. Bu emailda bir narsani ochiqladi. 1990-yil atroflarida Xitoylar Pokistonga shu yordam qilib Pokistonning birinchi atom bombasini bizning vatanda portlatib ketgan. 90-yil tunagan kelgan. Ama bu vaqalik shu 90-yil atroflarida bo'ldi. Bu nima uchun bu Pokiston shu Hindiston o'ziniki atom bombasini portlab bir haftaning ichida bu Pokiston o'zinikini portlaganligi bir sababi. Chunki bu bilan bildirilib sinaq qilib bo'lgan. Endi bu Xitoylar deydi 1996-yili atom bombasini qilishni to'xtatdik deydi. Ama lekin 1991-yili Hong Kongda besilib chiqargan bir gazetda bu Lopnurga hozir boshqa davlatdan Xitoy hukumatiga millionlarcha pulni berib Lopnurga man nimani ko'mayotdi? Nuklear waste'ni ashin Lopnurga akib ko'mayotdi. U yerga ko'milgan bu nuklear waste'ni endi bu mangu chiqarilmaydi. Chunki simatlar qatorotdi. Demak, bizning vatandagi xalqimiz yani 100 yillarchilik, 1000 yillarchilik mush radiatsiyaning taktida yashaymiz. Abimqa filmni aqasanglar ko'rdinglar, biz ash filmni ishlayotgan chog'da Qumulda biz Qumulning taq chiqib daraxtning bir parchasini olib Angliyaga avatib, Angliyada shuni sinaqanda uning natijasi bizning vatandagi daraxtning ichidagi radiatsiyadagi kuchligi Yaponiyada atom bomba portlagandan keyin bu yerdagi daraxtning ichidagi kuchidan 300 yo'qdir. 国際政治学者の藤井元気先生からご挨拶をいただきます。我々がこれから日本人としてどうすべきかということの自覚をここで促したいと思います。で、いくつかのポイントがあると思いますが、一つは今のいわゆる中国共産党の統治体制、シナの共産党、これは地球上最悪の政権であるということですね。人権の問題、それから核兵器の先ほどの実験の問題、から環境の問題等で、世界のいろんな政府があると思いますが、その中で最悪の政府であると言っていいと思います。それに対してですね、我々は傍観者ではなくして、あそこの右側に今パネリストの方の後ろに、非常に象徴的なポスターがあると思いますが、東京オリンピックの時に、シナは初めて核実験をやったわけでありますが、田中角栄の日中国交回復以来、膨大な経済援助というものをつぎ込んできたと。約3兆円、民間が3兆5000億ぐらい、合わせて6兆数千億のお金がシナに流れ込んでおると。これがウイグルで先ほど起きたような、大変悲惨な事件、チベットで起きているような事件を支えている、それを経済の方で
支えている現生といいますか、原資をですね、日本人が提供しているということですね。今、直接の経済援助は、なくすると言っておりますが、あそこに ADB と書いてあります。エイジアン・ディベロップメント・バンク。アジア開発銀行というところを経由してチャイナに行ってるんでありますから、全く実態は同じであります。世界最悪の人権環境の破壊国家を経済的に未だに援助し続けているのが我々の政府であると。これは日本人の力で解消しなければならないと、思います。それから2番目のポイントでありますが、日本の反核平和運動というのはいかにインチキであるか。本当の核兵器に反対し、核兵器の廃絶を求める、平和を求める運動ではなくて、こういうシナ共産党のやってる最も現在進行形の残酷なことには目をつぶって、アメリカの核兵器をなくせとかですね、フランスが実験すると反対してみたりということで、実は日本にとっても最も我々自身にも脅威であるところのシナの核兵器で、現実に進行しているこれらの人道上の大問題に全く目をつぶっているのが日本の反核平和運動であるということであると思います。ぜひそういう運動の中でももし目覚めた方がいるならば、高田先生などと手を取ってですね、一緒にやっていただきたいというふうに思います。で、そこでこの反核平和運動と同じようなことが、日本のマスコミ一般にもかなり言える。日本のいわゆるマスコミ一般で、こういった例えばウイグルでどんな悲惨なことが起きてきたか、チベットでどんな悲惨なことが起きてきたかということを皆さんはご存知だったでしょうか。で、ほとんど日本ではそういうことは報道いたしません。日本のマスメディアも極めて、シナの影響力の強い、それによって、半ばコントロールされているメディアであるということ、このことを我々はしっかり自覚しなければいかんというふうに、思います。核実験ができるというのはですね、これは自国では核実験は人が住んでいるところでやらんでしょう。ウイグル人の上で頭の上に核爆発を起こさせるということは、これがウイグルっていうのが外国だからできることですよね。で、これはまさしく植民地支配そのものです。現在進行形の植民地支配が行われている。で、そこには、例えば、ウイグルというのは、そこから出るエネルギー資源が、今のチャイナの国内の消費の 35% がウイグル地区から来ていると言われておりますから、非常にそういった意味で豊かなところです。そういったところで経済権益からもどうしても手放したくない。そしてウイグル民族を絶滅してしまう方向に、持っていってる。ウイグル人の若い女性をですね、出稼ぎに連れてっちゃう。ウイグル人同士で結婚させない。そして、どんどんそこにいわゆる肝心を入れてくる。普通のチャイニーズを入れてきて、その地域を乗っ取ってしまう。チベットに対してやっていること、ウイグルに対してやっていること、全く同じであります。我々はまさか日本という国が今日の中共の植民地化されるとは皆さんも思ってないでしょう。しかし考えてみてください。日本のマスコミはどうなってるんですか。我々の目や耳を覆っている、そこに情報が、本当に必要な情報が来ないようになっている。すでに北京の政府のシナ共産党の望むような情報しか我々の目や耳には到達しないということは極めて危険な状況ですね。日本が形式的には独立していても、半ばですね、北京によってコントロールされている人たちが、多くが政権の中枢にいるということであれば、半ば植民地であると言っても同じようなことである。日本自身がまず独立するには、この今日のシナの、大変な帝国主義、膨張主義と戦うということが最も大事なことになります。そうすると、日本の国益になるということと、正しいことというのが一致するわけですね。人道上、皆さんも今の話を聞いてひどいことだ。これに対して日本が戦わなければいけない。正しいことしなきゃいけないと思うでしょう。ところが、時に正しいことっていうのは必ずしも国益を増進するとは限らない場合があります。これは個人的にもそうですね。しかし日本の場合やることはですね、この世界最悪の膨張主義、帝国主義の政権、今日の中共と戦うということ。これが世界最悪の政権です。で、それがイコール日本の国益でもあるわけですね。から、最後に言えば、この、いわゆる肝心、普通のチャイニーズ、漢民族自身がですね、今の政権の下では、やはり、
同様に人権無視の状況にあるということでありますから、今の中共体制というのは、地上に存在する、最悪の政治体制であると。ソ連邦が滅んだ後ですね、今の体制が一番悪い体制なんだということ。こういうところとつるんでお金儲けするなんていうことはですね、これは非常に恥ずかしいことであるということが日本人の自覚にならなければいかんと思います。以上でございます。どうもご清聴ありがとうございます。